kadom hanse ko hostel youtube channel lang aning chingsam ke lang vera bang phobam kitum pining asing kan sistami ingdeng prikep ra sirkep kar biut festival nangli tanglo mate nangli edlo lasila bang solomazan pen pining asing kan 49 kar biut festival long ko ansi ke lang bolon doma nilila bang solomazan pen nilia prangsi la geten pangchengsi huladak adim an sistami angton ke baklang ponji phan nilila bang solomazan pen bori ponpo lasi pining asing kan ko ansi abolon doma tutang te pini labang so alamazan pen dom plang iklona aprangsi aget pen lapen ha adim an ke hello igwing lasi nili asapbo a video card ig derlo dak pen lo yo pangcheng bo dono tom lang me pigan yo pini sinili sudam iglo thang thang cheklo 14 arni lang may pigan ya nonne na gari do pigan layo dono to laita design non kuri bom lang pipine akomli non somarik bom lang 15 ani lote lang may pigan po dono to yo I love tarlang so Fortinani pensis tami aleng do piglo made gari tame do pig anlo lasi pining asingkan ingdeng plikebra sirkep kar bianglong atok ono gitu antum tame wang ignon litum metang kar bijutang litum celangdon niglonang mate metang pindeng subuat panetum langdon niglonang nanti maston kaike itu tum kar bianglong kuja tangklong abijulang iberde nanti pensek sinar lubsan rokam minot lapen lasa menak pinding non lapen komen atau kan sini non pini alam berzang klasikan ton lo kuru ang tu